Pilu sekalian. Ani nyeri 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 teuing, nyeri hate ditambah latah. Teu meunang ku diubaran. Aduh, alailah kuring tulungan. Lalaki julali abang jasa hibur hajat keluarga ya ya satia aing entah lama diura-ura. Adanya abang jasa nyeri nyeri teuing moal meunang diubar. Iya. Untuk kesimpulan bae ge da penasaran, mumpung urang keneh, mumpung urang kapatian, untuk keterangan dalam pilu sekalian. Nyeri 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 teuing, nyeri hate ditambah latah. Teu meunang ku diubar. Aduh, alaiah. Nah, aya deui tah. Lalaba diura-ura. Aduh, alaiah kuring tulungan. Nyeri nyeri teuing, nyeri hate ditambah latah. Teu meunang ku diubar. Aduh, alaiah. Mau kecemplung gitu. Nah, aya keneh tah. Hey. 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 Enggak. Sial. Kayak maling ayam di gerbek gua. Ini nggak ada yang semenggak. Hey. Enggak lah setan. Ayo terus. Dari tadi begitu gua persen gocap. Sial. Tuh mantap bener. Nah, euy. Mati gua. Jada. Ngeunah euy. Mata lu soet. Panjang gak ada yang semenggak. Nggak tukang gambang, nggak tukang kromong, semuanya pada peak semua. Siap. Benguk lagi lu. Apa lagi nih? Bahasa tukang kendang nih. Siapa dok ini tukang kendang namanya, dok? Jangan suka diaru-aru, dia mah pemain gendang berkelas tuh. Oh, tukang kendang berkelas. Iya. Siapa dia? Iya, namanya si Alip. Oh, si Alif. Woi, Yasin. Alip. Yasin. Alip, Yasin juga kalau nggak ada Alip nggak bakal jadi Yasin. Terus jadinya? Iya. Jadi Alif dulu. Iya. Baru Yasin. Nah. Alif, ba, sononya bener Yasin. Jadi begini Yasin. Tukang kendang kayak pentil mede. Sial. Biar begitu juga berkelas dia mah. Berkelas apanya itu mah bapaknya namanya kelas. Ya. Dim. Apalagi ini nih, tukang keset nih. Kenapa lagi? Hehehe. Jangan suka ngaruh-ngaruhin tukang keset. Emang kenapa? Dia mah sebenarnya orang India. Gak percaya gua. Dia sedang menyelami musik Betawi. Oh, sedang menyelami musik Ih, Betawi. orang India, lihat aja matanya belok tuh. Orang India kan matanya belok-belok. Oh, setiap orang India matanya belok. Iya. Yang begini, Ih, benar. matanya belok orang India. Iya. Gak percaya. Kenapa? Kemarin tetangga gua matanya belok, tapi bukan orang India. Siapa? Kata emaknya anak gua cacikan. Cilok yang begini tadi. Lu gua pengen sih tolai. Sial. Pandak semua. Dah. Lu dasar bangsat bener. Anjing. Babi. Babi. Kebo. Kebo. Lu. Monyet. Botak. Lu. Ih, sial kali. Kalau Gua lagi bingung. Lu kok marah? Bagaimana kagak marah giliran monyet melotot sama gua? Emang lu monyet? Tapi bukan. Tersinggung peranakan gua. Peranakan monyet. Ini peranakan monyet. Kecakar mati lu. Tuh, yang suka nyakar apa? Iya monyet. Hei. Apa bang? Udah amat nih anak. Apa? Apa bang? Apa? Apa? Oh, gua joget. Putri, ada yang kiri. Banyak teman, banyak saudara, 1000 tapi gue kumpulin. Alhamdulillah dari Neng Cibe ucapin tuh Sofian. Ada apa tong? Ribet amat tanggung sial. Depannya on, belakangnya ol. Baik boy. Ceritanya ketelen dong. Gara-gara rokok sebatang mati duluan. Tuh dong Pak RT tuh. Orang mau nyawer diajak berantem. PA nih tukang ngenang nih. Semenjak bininya nggak ada nih. Tahu netenya sama babi tahu. Iya, itu orang. Bonek, aku boneka cantik, apa bini? Iya. Monyet maboknya begitu ya? Atau gua kayak apa ya? Tuh dok, dari Bapak RT Toge. Banyak teman, banyak saudara. Tuh yang punya Kembang Jaya. Iya. Bapak Haji Baron. Mandor Narmat. Ah, apaan? Duit tuh, duit. Jatuh ini ya. Titi. Titit siapa? Titit tuang kromong. Tuh dari Bang Baron. Iya. Yang punya kembang. Kembang gitu. apa? Ah. Kembang apa? Di kembang apa tuh? Kembang apa rewel. Iya, sini mah banyak apa? Saudara doya. Banyak saudara, banyak teman. Kita ucapin alhamdulillah, wa syukurillah, wa nikmatillah. Kalau ada tambahilah. Belum Bapak Hajat. Pak Hajat temannya siapa dok? Pak Hajat. Iya Pak Hajat. Iya. Jadi begini Pak ya. Hajat. Iya. Jadi begini Pak Hajat ya. Oh, yang bener loh Ji. Pak Hajat, yang Hajat namanya. Ya. Cantel. Ada si Adok ini. Atuh buset ngasih duit 5.500. Ah, atuh lebihnya aduh jangan manakan dikit. Tuh, tumpok. Tiada berguna kita mengharapkan kasih Tuhan. Baiklah ku cari jalanmu sendiri, ku takkan menanti. Woi, pelan, setan. Aduh, yang bener. Jelas, nep, jadinya tanda titik. Pukul, nang, nang, nong, nong. Kalau Tatar katanya mau gua cek keluar kali. Gua bekuk mati nih. Woi, dangdut, dangdut. Atau mobil butut apa tolol? Dari semedi air mata jatuh di jalan, siapa bilang tidak disayang, anak kecil semata wayang. Dari kayangan, bunga lapang jatuh di tangan, jatuh di tangan. Belajar dengan tidak halangan, baik-baik ada yang punya, ada yang punya. Ada yang punya. Hai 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 hai, dayung dayung sampan. Hai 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 hai. Dayung. Up. Up. Lama amat perginya. Udah, alhamdulillah duit dapat. Sarimi juga dapat dok. Alhamdulillah, wa syukurillah, wa nikmatillah. Panjak melotot nggak bakal gue bagi. Gue pengen ngapain sih? Terima kasih abang, mudah-mudahan rezekinya bertambah. Banyak bos piki segala ada. Aduh, udah lemes ini mah gua. Udah kayak jablay gua. Begitu. Sedikit tapi meresapi. Nih dok, sebetulnya mah gua lagi ikut nih dok, sama ponakan gua. Lu tahu ponakan gua? Yang namanya si Durasman. Sekarang dia udah 5 bulan nggak pulang-pulang. Karena apa? Karena sedang mencari ilmu dua kalimat syahadat. Bodo amat. Di bodo amat. Woi, kan gua apa bilang sama lo? Gua saudara bukan pembukan. Atau iya, bukan saudara lu, saudara gua. Iya. Namanya si Durasman. Durasman anak mana? Emang gak tahu lu, anak Cisauk nih gua sekarang tinggal di Cisauk, kebon kecap. Oh, lu kerja Gua maksudnya. kerja. Oh, sama siapa kerjanya? Bukan kerja, gue lagi ikut ponakan gue si Durasman. Iya. Iya. Seolah-olah lu kerja Gua seolah-olah kerja sama Durasman. sama Durasman. Oh, Orang Cisauk, kebon kecap. Durasman, Durasman nih, sekarang 5 bulan nggak pulang-pulang. Durasman. Durasman, Iya. kata dia lagi mencari ilmu dua kalimat syahadat. Durasman. Durasman nih, kalau gue pikir-pikir, Durasman tuh. Durasman nih, rumahnya mewah, istrinya juga cantik dong. Durasman. Durasman, kalau gue pikir lagi, Durasman tuh. nih botak nih. Durasman botak. Nih yang botak mah pala lu. Sial, pengap-ngapan gua. Untung aja, Dok. Durasman. Namanya gua kerja di sini. Durasman Ustad. Ya, Ustadz Durasman. Bilang dong dari tadi sama gua. Kenal, Dok. Enggak. Ini mie kemana lagi? Untung aja, Dok. Iya. Walaupun gua kerja di tempat saudara gua. Iya. Gua nggak sendiri karena capek dong ngurusin rumah Oh, lu segede-gedenya. ada temen. Ada teman orang Bombay, Waduh. turunan India. Waduh. Dia kesini nggak mau naik pesawat, Naik kapal air. Cemplung, Eh, naik bus. Kebalik. Kereta kilat, kilat. Ye, apalagi takut ya. Abis naik apa? Naik pengki, gua tarik gertak nih pasti. Eh, Ntar gua panggil dah lah. Panggil dah. Ih, panggang ini gangsing. Panggil, panggil. Ya, panggil. Menel. Nel, Yeay, kesini nih. Acele. Kacamata lu soek. Ajari Orang India, turunan Bombay. Piridisi Mitu kapeti kali sipa kia kia apa gai pen are ajari mitu kapeti kali sipa kia kia apa gai pen hare ajari piridisi. Pak Hajat, mie ayam ya. Sum ki janani janin ki Dul gai tu ajin mere Sum ki janani janin ki भूल गई तू अजन मेरी बन हूँ मैं आजन मेरे हो। Ajari mitung kapti kali siba mia kia apa gai pen se mihare ajari miridisi. Ibu siapa, Bu, namanya, Bu? Ibu Amina. Oh, Ibu Amina, Ibu. Ya, tentu Ibu Amina. Ibu lagi tuh datang lagi. dicabut lagi. Ajari mitu kapiti kali kita kia kia apa kapan semi hari ajari Mana Bapak Hajat ya? Susam ki janami janim ki kihi Ulugai tu ajin mere. Susam ki janami janim ki kihi Ulugai tu ajin mere. तेरे पत में ajin mere ho. Bang Bodong mana kali ini? Ngumpet aja Bang Bodong, tadi mah katanya kalau keluar Nel mau nyawer katanya. Terus lagi sawer atuh. Kinawar. Biduan gila. Ajari mitu kapiti kali tiba mia kia apa gae pentemi hare Pak RT. Ajari wiriditi. Yang hijaunya PT. Syukriya, syukriya Bu Aminah, syukriya. Ibu yang telah mengasih saya. Syukriya, syukriya. Tadi Bapak yang sudah ngasih saya, Pak RT, syukriya, syukriya. Syukriya orang mana lu? Oh, yang nyawer namanya Ibu Aminah. Syukriya Ibu Aminah, syukriya. Ibu Aminah nggak bawa si Syukriya. Karena si Syukriya emang nyawer enggak. Ada juga Bapak RT Toge, no. Oh no, yang pesta bapak apa namanya tukang mie ayam. Bapak mie ayam Syukriya bilang. Ada namanya. Dua mangkok aja nggak apa-apa. Mangkok yang lu makan mau. Syukriya itu terima kasih bule. Ngucapin terima kasih aja bawa si Syukriya. Kan lagunya lagu India jadi Syukriya, Syukriya. Si Syukriya nggak ikut, anaknya mencret. Dasar nggak gaul lu. Bukan nggak gaul lu, kebanyakan gaul kayak orang gila begini. Potongan apa yang kayak begini? Ji nggak tahu ya. Gua kan jebolan artis dangdut dedemit bule. Oh, pantesan jadi setan lu. Artis dangdut dedemit. Itu yang di TV Indosiar bule. Mana Indosiar? Yang ada ikan terbang. Yang ikan terbang itu. Ikan Indosiar. Iya itu. Orang Indosiar, Indosiar. Atau salah sedikit mah nggak jadi musola bule ngomong. Itu mana ke masjid gedean. Ngapain gua kayak gini ke masjid? Lu ngapain ke musola? Mau nukerin sendal. Lu kalau ngomongnya malotot-malotot jadi gua gegip dong ngeliatin lu. Itu maning muka lu obeng bencong. Gara-gara bencong ribut gua. Siap. Kalau ngomong bencong gara-gara dia Bu Asmina saya ini nggak main-main 7 tahun gara-gara dia. Jangan percaya Bu Asmina. Apaan gara-gara saya dia ngemen? Tadi aja di belakang Bu Asmina kencing, saya di depan dia di belakang. Tuh untung saya nggak sawan. Atau bagaimana mau main gedean punya lu sama punya gua mah? Gara-gara lu gua nggak main-main 7 tahun gua bakal doster ke rumah sakit tuh. Oh, katanya rumah sakit nih, nyangkut nih sekalian. Itu yang banyak doser bule. Nggak ada mobil doser, adanya mobil truk. Yang pakai baju putih-putih, pakai jas seragam. Itu namanya bencong gila. Masa iya bencong ada di itu, ada di rumah sakit. Itu ngomong pengen betul enggak. Rumah sakit itu wasada wasani. Wasada wasani. Yang di Tangerang mah usada insani. Lah iya itu. Itu bencong. Ngomong pengen becus enggak. Kalau bukan teman gua tembak lu. Apa gua tembak? Berhenti ngelenong, jangan main di belakang tuh kebun pisang disangka burung goak lu. Masa iya gua gede begini sangka burung goak? Atau ya itu palanya kuning. Tahu burung goak kan tiap malam matanya gede yang bunyinya. Wah! Itu lu itu. Asal orang lewat ada mas, mari mas, goteng. Itu mah gua waktu di sono, waktu kerja di pabrik. Ya, sama aja. Pabrik Marimas, asal mas kesini mas. Yeah. Goceng juga nggak apa-apa. Aku mau bencong. Kenapa? Cucu 6. Bencong. Hei, yang beranak mah bukan gua, bini gua, talal. Tapi lu yang itu mah iseng aja gua kalau habis ngelenong gua iseng. Segitu iseng. Apalagi rutin 12. Bencong apaan yang begini? Bini gua banyak orang sini juga kayak lu. Atau bininya gua aja itu. Yeah, nggak boleh ketoel, asal ketoel terus nungging aja dia. Ya, aku mau bencong asal main lenong, bininya sunung. Bencong gua kalau di panggung di sini. Kemarin bini lu sawan ngeliat lu. Nyampe ke rumah gua, kata gua mana setannya ngeliat muka lu sih. Atau kan maklum aja kan dua deket, jadi nggak ngapus lagi. Gara-gara lu bingung ya. Waktu ku kecil, nggak tahu yang mungil-mungil, ku sentil-sentil, katanya itu pentil. Waktu ku tolol, ku tak tahu apa yang menongol, ku senggol-senggol, nggak tahunya itu pistol. Tembak-tembak, dor-dor-dor, tembak-tembak. Jedor, jedor, jedor. Lucu, begitu lucu. Waktu ku kecil, ku tak tahu apa yang nyempil. Ku kira kucil, tak tahunya itu pentil. Waktu ku tolol, ku tak tahu apa yang menongol. Ku kira botol, tak tahunya itu pistol. Tembak, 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 dor, dor, dor. Tembaknya ke sono jangan gua. Terus deketin. Tembak, dor, dor, dor. Tembak, tembak, dor, dor, dor. Tembak, tembak, dor, dor. Tembak, tembak. Bencong gila. Ada ketahuan kaki gua lemes tembak terus. Ngelunjak, ngelunjak ya berdua ngelunjak ya. Pelurunya cuman 2, yang 1 penyok. Emang ada pelurunya? Terus yang gede gede 1. Gitu-gituin saya maksudnya apa? Lagu, oh diam. Lagu yang lagi viral. Bukan viral, no. Ada juga jembatan. Yang di Toktik itu bule. Toktik. Coba gimana? Gimana lagi gimana? Nambah lagi, nambah lagi. Tembak ke tembak, dor dor dor. Tembak ke tembak, dor dor dor. Tembak tembak, dor dor dor. Kurang ajar. Malah keenakan. Enak lu nyamperin. Waktu ku kecil, ku tak tahu apa yang nyempil. Ku kira kutil, tak tahunya itu pentil. Tembak, tembak, goceng, goceng. Ante, itu. Bukannya ditembak. Menel. Burung goak ditembak. Berdua ini samanya. Ntar dulu, nih dia kayak potongan anak pang. Masa ya bentok potongan. Emang sama abang saya, sama empo saya digaji buat kayak gini. Enggak juga. Terus suruh ngapain? Suruh kerja. Iya, kerja dong. Itu kerja, ditembak-tembak kerja kan juga, Le. Apa yang harus saya kerjakan? Jangan makan gaji buta. Jangan bawa-bawa yang buta. Jangan. Ada tersungging. Menghina kau pada yang buta. Kemarin yang buta nyasar. Rugi tau nggak? Bayar kalian berdua rugi. Nyasar ke mana, Le? Anjing. Diingetin terus. Rugi tau gak rugi? Ngomongnya yang buta. Kemarin orang buta nyasar. Main di pisangan kesempatan. Apa yang dia cari? Orang mau baca kan ada merek kata-kata ete sakit mata jangan ete. Nih lihat nih. Ini tuh harusnya dipel. Kerjaan dia no. Apa yang dipel? Apa yang dipel? Ini lantai. Mana lantai? Wah matanya men. Weh, Ah. Mata memin, yang main mah mulut. Mulut yang mana? Lu punya mulut nggak? Punya ini mulut gua. Kalau orang perasaan berdua. Kalau perempuan memang mulutnya dua. Matanya min. Masa yang begini disebut lantai? Ini papan tuh, papan panggung udah pada ngejeblang. Tuh lihat tuh. Kaca saya semuanya hitam. Dia dari sononya. Semenjak gua kerja di sini tuh kaca nggak pernah putih hitam. Mobilnya juga hitam, Le. Tuh lihat mobilnya ada pantatnya hitam begitu. Neng, jangan suka ngomelin Bang Bule. Bang Bule sebenarnya orang rajin, paling rajin. Rajin banget. Iya, kambing aja sampai punya anak 3 sama dia. Tuh. Iya kan? Ngaku, Le. Memang iya. Kalau gua mah nggak bunting-bunting, kambing mah bunting. Iya, tuh lu kenapa ke situ-situ, Dok? Atau itu mah bukan salah gua, salah kambing. Lah. Ketahuan gua kencing dia mundur. Ada. Kalau orang ngomong tuh dibolak, dibalik. Jadi balikin mah tutung sebelah. Itu tuh dia kerjaannya ngapain aja sih, Menel? Iya. Kemarin saya ngerjain mobil, saya beliin oralit, nggak mau jalan-jalan juga. Bang mobil beliin oralit. Oh no, ya. Emang mobil mencret. Yang di itu, yang di botol itu boleh. Pertalit, bencong gila. Oh, pertalit, namanya pertalit. Orang pertalit. Saya ganti sama pramek, nggak jalan juga. Iya, makan bodek, nggak mau maju. Kayak orang sakit pala. Itu yang sekarang. Woi, pertama. Oh, bukannya Nih, empo saya di dalam lagi ibadah. Terus? Abang saya lagi ibadah. Terus? Sholat. Iya, lagi ibadah. Apa hubungan? Lagi nonggeng, jangan berisik. Yang berisik mah dia. Waalaikumsalam. Apa kabar, Riga? Ini kedengerannya ramai amat sih, Kalau sedih mah di kuburan, Riga. Saya lagi sholat baru dapat 1 rakaat. Sholat dari mana? Jadinya. Sholat dari mana? Dari tadi gua kagak dapet salon. Apa siapa? Apa yang disolatin di gua? Sembarangan. Apa kita? Tadi yang ngaringkuk di belakang salon siapa? Itu dia. Oh. Banyak bohongnya daripada jujur. Ya, kenapa, Bay? Tadi aku dilecehin. Diapain? Tahu lecehin? Anak saya. Anak saya dilecehin. Siapa yang lecehin? Apanya yang dilecehin? Ditembak. Ditembak. Laporin ke polisi, laporin. Ditembak. Ini masalahnya di mana dulu? Coba digimanain tadi digimanain? Tembak. Oh, dia ngomong. Di ke gua. Berisik banget. Kalau pengen sepi mah dibilangin di sono, di kuburan sepi. Kebanyakan makan peranata. Mang, saya lagi pusing, Mang. Kalau pusing mah minum gak dorin. Ada siapa, Mang? Hei, emang saya ponakannya. Ponaan, emang lu ponaan? Apabila ada yang macam-macam, kan suami nggak ada nih. Iya, udah 5 bulan nggak pulang-pulang. Udah 5 bulan saya kangen. Ada yang macam-macam mau ngelatong, saya matiin urusan. Apaan? Awas. Lindungin saya, Bang ya. Hei, mata lu pelototin, bule, dibuka. Awas lu. Hei, bule. Lu awas. Hei, bule istighfar. Itu kan jurang. Jurasman. Waalaikumsalam. Gimana? Saya sehat. Saya sehat, saya. Oh, iya. Emang kena siapa? Atau sedikit wajar. Keponakan sewot. Kemarin lebih dari segede begitu dilempar merem lah. Gua gila sih. Istri saya ada, Mang. Ini dia. Tadinya tuh. Gua abang. Woi, orang assalamualaikum istri Ustaz Abang. Wah bener. Ini bukan keluarga sakinah mawadah. Ini Ustaz. Dia tuh sampai nggak bisa kencing dia. Mang, saya kan baru pulang. Ini mama ngapain? Nggak ngapa-ngapain begini aja saya. Nggak ngapa-ngapain. Itu ada saya diapain? Diapain kan? Diapain? Kamu mau diperkosa. Lain lagi aja lu kapan gua mau merkosa lu? Kemarin aja lu diperkosa 6 diem aja. Malahan minta nambah sama gua. Daripada enggak ya gua lanjutin. Iya, Mang. Bang gua ketawa. Lihat itu. Iya. Kenapa Durasman? Udah jangan mempersalahkan yang diperkosa. Enggak, saya mau ngomong sama istri saya. Oh silakan. Istri, Iya bang. Abang minta maaf selama ini sudah 6 bulan abang baru Ya abang nggak ada kabar, nggak ada berita. Saya pusing mikirin abang. Kemarin saya melihat berita di koran hampir menangis. Kenapa, Mang? Ngelihat saya? Bukan berita kebakaran. Rumah sakit terbakar habis. 4 mayat melarikan diri. Tahu mayat tuh ketahuan kebakar, pada lari dia. Hei, yang kebakar mah bukan anak kecil yang dibakar, tolol. Gua lihat di tape. Iya, bang. Kamu udah masak, Mang? Udah bang. Abang lapar. Lapar pengen makan. Beneran ya bang ya. Kalau mau makan silakan, sudah saya siapin. Saya udah nyiapin mamang. Nasi sama ikannya? Saya siapin belakang. Iya, nasi sama ikan. Itu tadi saya bikin peler chicken. Nggak ada. Udah. Ya, sudah, Mang. Nanti Yang ayam apabila ada tamu, yang ayam tolong dikasih kasih gendung tahu boleh. saya, ya. Ya, Saya siap. mau masuk ke dalam dulu. Udah istirahat dah. Makan. Iya. Makan yang banyak di belakang. Iya. Udah kamu malah bagaimana juga udah begitu aja bentuknya lah. Makan ireknya yang banyakan. Udah mainnya lu seduh kopi di belakang. Dari sana. Gua yang di depan. Ntar kalau ada tamu urusan gua. Masal tamu gua yang ini. Dan udah 5 bulan gua pulang. Begitu pulang, sah. Waduh. Rombongan dari mana ini? Enggak. Rombongan dari mana ini dah? Pendeta Tong Samcong bersama Sun Gokong. Jangan dikomalin, jangan dikomalin. Iya ini belum. Belum nanya. Ayo, belum nanya. Bener ini rumah Pak Ustadz Durasman. Iya bener. Enggak salah. Enggak. Ini gagu ya? Ah? Iya. Kayak tukang obat ini orang. Nggak jadi beli lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enak cacingan gua. Numpang tanya deh. Oh, silakan Pak. Apa benar ini rumahnya Ustadz Durasman? Betul Pak. Bener nggak salah? Enggak, kalau ini dibuka nggak jemblong. Nggak ada lagi. Ada ini siapa di mari? Oh, saya ponakannya Pak Ustadz Durasman. Oh, bujang termasuknya. Betul Pak. Pantes jelek. Gua kalau ganteng mau main bintang film. Ini begini Pak. Itu kawan. Jangan takut. Itu teman saya. Kirain burung kuntul. Begini Pak. Ya. Saya pengen bertemu sama Pak Ustadz Durasman yang tinggal di Cisauk. Kebenaran Pak Ustadz Durasman ada di rumah. Ada. Pak. Iya. Maaf juga nih Pak. Iya, sama-sama. Saya juga boleh bertanya sama Iya, Bapak. Kalau yang ini siapa? Ini ponakannya Ustadz Oh, Durasman. kalau yang ono kayak orang Ini gila siapa? biangannya biang cokek. Oh. Itu kayak ngomong onta. Iya, jadi adek mau nanya apa, Dek? Begini Pak. Iya. Ngomong-ngomong Bapak ini dari mana mau kemana? Saya Pak? dari Bogor. Dari Bogor. Iya, saya emang sengaja pengen ketemu Ustadz Durasman. Saya datang nggak sendiri, Dek. Sama siapa Pak? Saya sama Pak Kiai besar. Dari Bogor. Dari Bogor, Pak Kiai sama. Kalau begitu silakan suruh masuk. Monggo ya, Dek. Itu yang itu kiai. Kiai. Bukannya burung onta, bukan. Bukan. Pak Yang- Kiai, Pak Kiai, oh ini pihak, oh ini Pak Kiainya. Waduh benar ya, dasar Kiai. Jalannya juga pelan. Dari kebun kecap ke Arkadia 4,5 jam belum tentu nyampe. Ya ilah, dia yang jalan, gue yang lemes. Loh, ada besok mah jangan cerita begini lah, lemes. Dasar orang banyak ilmu, ngelihatnya juga emang nggak begitu. Gimana? Ada 2,5 jam. Mungkin kita boleh kita. Bukan tolol tukang jamu. Rewel. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rada dalam ini mah gua nih. Masalahnya orang berat ini mah. Udah bencong mah diem aja. Nggak kajak lu mah. Permisi, Wak. Di gua. Maaf Pak Kiai. Iya. Sekali lagi saya mohon maaf. Jangan panggil saya Uwa ketuaan. Oh. Kalau mau mah Uyut. Mampir ke kuburan saya cekek sekalian. Gua dipanggil Uwa. Saya mau nanya, Oh silakan Pak Kiai. bele mana rumah Ustadz Erasmus? Belebetan. Orang bele mana beleben. Bele sini Pak Kiai. Oh, Iya. yang gentengnya Munir. Bukan Munur. Ini yang gentengnya merah. Wah, ini siapa ya? Oh dua, Mamang aja Pak. Oh iya, Mamang. Iya. Saya. Itu lagian kayak Upin Ipin. Aduh. Ya ini dia anak itu. Itu anak murid Pak Kiai. Anak murid pakai semua. Iya. Yang ini yang pakai yang bawa tas. Itu yang bawa tas Ustadz. Oh Pak Ustadz. Ustadz Samir. Ustadz Samir. Ini yang kayak orang sono, orang Mesir. Merebut. Oh Merbot. Tukang nyuciin masjid. Ini yang bajunya kayak Cinderella. Ini santriwati. Oh santriwati. Tukang nyuciin piring di kobong. Perkenalkan siapa Pak Ustadz Kiai namanya? Kiai Samar. Oh Pak Kiai Samar. Proyek ilmu di Bogor. Masa iya? Ada Pak Kiai besar dari Bogor. Oh, siapa itu pakai kerudung? Oh ini istrinya Ustadz Durasman. Begitu manusia namanya orang. Tuh begitu jangan kayak lu dong, Rot. Pelempeng sih begininya. Ada Ustadz Durasman di rumah. Kebetulan ada Pak Kiai. Oh ini istrinya. Silakan atuh kenalan dulu salaman sama Pak Kiai. Oh iya, ya udah ngambil air wudhu. Ya nggak boleh nyolek. Itu bajunya pada beset. Kesangkut di pagar kawat. Lu lagi belum mateng. Ini Pak Ustadz. Ada tamu jauh dari Bogor. Dia namanya Pak Kiai Samar. Mencari Pak Ustadz. Pak Kiai. Betul. Assalamualaikum Pak Kiai. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ini Ustadz Durasman. Ini Ustadz Durasman. Saya Pak. Ya. Pak Kiai nyembur. Iya betul saya Pak. Saya Katanya sedang mencari ilmu. Betul Pak. Kemana? Selama 6 bulan ini saya mencari isi 2 kelima syahadat selama 6 bulan. 6 6 bulan. Sudah kemana-mana saya cari, tidak saya temukan. Datang ke sana ke Bogor. Ke Bogor. Proyek ilmu Kiai Samad. Saya baru tahu kalau di Bogor ada proyek ilmu. Ah, itu ngomong-ngomong siapa Pak Kiai? Oh, ini murid saya. Mari, mari satu-satu. Oh, iya. Orang kongko tidur. Kenapa itu burung onta jatuh? Orang kongko tidur. Mari, mari, mari. Memperkenalkan. Iya. Ini Ustadz Samir, tukang ngajarin anak-anak main perosotan. Kalau yang itu siapa Pak Kiai? Ini merebut mainan. Oh, merebut mainan. Tukang ngerapiin sendal masjid. Oh, ya. Jalannya lucu ya. Wih, sopan orangnya, Mak. Berapa lama cari ilmu sudah? Selama 6 bulan, Pak Kiai. Sudah didapat? Belum, sampai hari ini saya belum pernah menemukan yang namanya isi 2 kalimat syahadat. Ada datang ke Bogor, di sana proyek ilmu. Saya baru tahu, Pak Kiai. Di sini ada yang dosanya besar, siapa? Iya. Itu tuh yang dosanya besar kemarin. Oh, iya. Oh, ini di Terawang. Waduh, maghrib. Pak Kiai, lo kata gua gak dari siang. Pembicaraan kita agak sedikit tertunda dikarenakan waktu sholat maghrib sudah tiba. Di mana musola, Ustaz? Oh, musola di sini jauh, tapi rumah saya kan agak cukup besar, kita bisa jamaah di rumah saja. Oh, jadi Ya. ada apa pada sana? Ada, sudah siapkan, saya sudah siapkan. Oh. Untuk tamu juga sudah ada padasan. Sholat di rumah aja? Di rumah saja. Yang ono belum kenal nih Pak Kiai. Namanya siapa ini, Ustaz? Oh. Hmm? Ini ponakan Ya. saya. Oh, si gue. Oh, bukan gue. Kalau bisa mah yang santriwatinya sholat di dalam saja. Oh, Bu, santriwati di tolong dalam. diajak ya, santriwatinya. Sama itu, ya. Ngambil air wudhu dulu. Gimana sih nggak bisa? Siram aja pala lu, basahin. Ceburin kaki, ceburin ke ember. Iya. Monggo Pak Ustadz. Iya. Kira-kira di mana ya tempat ngambil wudhunya? Udah disiapkan, itu yang ada padasannya udah ada. Iya. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Rokok mana, kopi mana? Rokok mana? La ilaha illallah. Lelang layu, lelang layu. La ilaha illallah. Rokok mana, kopi mana? La ilaha illallah. Ya, wah, ya, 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 ya. Batal itu. Iya, pisang muda dimakan. Ya, ya, wah, ya, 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 ya. Ya, ya, wah, ya, ya, ya. Lelang layung, lelang layung. Lelang layung, lelang layung. Ya silau aja. Bagus Pak Kiai, bergantian. La ilaha illallah. Dia biasa ngewirid. Merbot, Ya. silakan tempatnya di sana. Kiai, saya mah nggak bisa ngambil air wudhu. Siram aja pala lo. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa, kaki ceburin di ember. La ilaha illallah. Hati-hati licin. La ilaha illallah. Rokok mana, kopi mana? Kopi nggak ada, rokok nggak ada. Ngambil wudhu kayak orang mirisan. Buset. Ngambil wudhu kayak kesidangan. Pak Kiai, Iya. Pak Kiai, wudhu dulu. Oh, saya emang nggak pernah batal air wudhu. Oh, iya. Mang, kalau begitu ambil, Mang. Tikernya, Mang. Oh, jadi di rumah aja sholat. Di rumah saja, sebab kalau di musola agak sedikit jauh. Sholat maghrib waktunya cuma sedikit. Iya. Iya. Maaf Pak Ustaz. Iya. Maaf Pak Kiai. Kita sholat bareng aja ya. Iya. Belajar ya. Namanya siapa sih gue? Iya. Kalau emang nggak nonton si Uwe Pak Ustaz, semalam kegerimisan ya. Iya, Uwe banyak sholat ya tau. Kalau pengen dagang laku. Ya. Pak Kiai. Iya. Untuk lebih afdolnya Pak Kiai jadi imam. Ya. Kata gue juga apa lu? Datangnya sih udah menggerit. Begini Ustaz. Iya, Pak. Abdol. Maksudnya? Ustaz aja yang jadi imam. Oh, jadi saya jadi imam. Jadi sembari dites. Oh. Kemana tuma Nina? Tuma Nina? Nah, tuma yang dijahitan kain. Jadi kalau kemana seginya kurang mampu nanti dibahas. Oh, jadi Pak Kiai untuk memperhatikannya. Nah, gitu. itu. Tuma Ninanya. Tuma Nina. Jadi satu koma di mana ada. Oh iya begitu Pak Kiai. Terima kasih Pak Kiai. Jadi ilmu saya. Nah, Kiai besar proyek ilmu. Iya. Kiblatnya di sana Pak Kiai. Oh mana? Iya di sana. Bukannya di sana bukan. Bukan. Iya. Jadi mana ke sana? Iya. Jadi mana? Nah. Kita mulainya Pak Kiai yang as-sholatu khairu minan naum. Lo subuh itu ya. Saya di mana saya? Lo di Bebokong. Allahu Akbar. Ih, kata gua mau dia udah. Kata dia mau gua udah sedang. Bismillahirrahmanirrahim. As-salatu jami'an rahimakumullah. Sallu alaihi. Usolli. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Amin. Oh, belum amin. Allahu Akbar. Kayak di Mekah aja. Udah Ustaz, mulai. Ini berdiri udah. Iya, darahnya 400 mah rubuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Pindah ke O. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Samiallahu liman hamidah. Rabbana lakal hamd. Allah. Allah. Pak Kiai, kita baru saja melaksanakan sholat Iya, kita baru saja melaksanakan sholat maghrib. Untuk doa pertamanya saya persilakan kepada Pak Kiai. Abdul. Tadi kan saya sudah jadi imam, sekarang doanya kepada Pak Kiai. Mungkin lebih mujarab. Doa betok aja ya. Iya doa, kalau doa lele kepanjangan. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Selametak selametik. Selamatan sarang seotik. Sampi lain, kebo lain, kuda lain. Robbana atina fid dunya hasanah. Aki-aki bawa penggilesan. Ada pane dilemparin. Aki-aki kepedesan. Nenek-nenek digamparin. Ya Rohman, Ya Rohim, Ya Rohman, Ya Rohim. Item-item taliotonya. Gunting kertas saya miringin. Itu anak item juga saking botonya. Kalau pantes saya iringin. Amin amin ya robbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati. Rabbil alamin. Nah, itu namanya doa betok. Waduh, Pak Kiai, saya nggak sangka doanya cakep banget itu. Iya, baru kali ini saya ngalami seperti itu. Iya. Untuk doa yang kedua, saya persilakan kepada Ustadz Mainan. Ayo Pak Ustadz, untuk doa yang kedua. Maaf Ustadz ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kini zaman sulit. Kesana kemari pinjam duit amat sulit. Pencarian pada melilit. Anak bini pada sakit. Wa ina mana wa kiamana kontol wahab. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma jangjangna wa qina azabannar. Allahumma inna nas'aluka wa inna kontol wahab. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajmain. Amin. Kenapa Pak Ustadz? Doanya sangat meresapi, jadi Pak Ustadz nangis. Ternyata lebih bagus lagi Pak Ustadz. Saya sampai terharu, sampai keluar air mata saya doanya. Iya, terima kasih. Dan untuk doa yang terakhir saya berikan kepada merbot mainan. Doa terakhir. Tadi Pak Kiai sudah. Ya pelan-pelan Pak Ustadz ya. Jangan pakai wahab ya. Berat saya beneran lah. Ini gara-gara wahab. Pak Kiai, Pak Ustadz, kalau seandainya saya baca doa kurang fasih, mohon dimaklum. Sebab saya jadi merebut masih baru. Ini siapa? Uyut. Amin ya. Belum. Belum. Auzubillahi minas seton. Banyakan seton mah. Bismillah. Bismillah, bismillah. Bismillah tukang kelapa. Buah jeruk, buah durian yang beruk kemarian. Paku lama karatan, paku baru kuatan. Mongko welas mangka asih. Minta beras nggak dikasih. Robana, robana atina. Si Bana laki si Tina. Walhamdulillahirabbil alamin. Udah segitu aja ya. Yang penting padat. Tadi kenapa Pak Ustadz nangis? Oh, terharu sama saya. Oh iya. Saya nggak sangka Pak Kiai. Jauh-jauh saya mencari dua kalimat syahadat ternyata sudah ada di rumah saya. Anak terdidik semua ini. Iya. Iya, nanti suruh pesantren di saya dia ya. Nggak mau saya nanti disuruh makan paku lama. Iya. Sudah ketuaan. Oh, enggak, kalau nuntut ilmu sampai ke liang kubur. Oh, ya. Sampai mati. Iya, dia mah masih lama mau mati. Iya, mana itu Ibu? Mana santriwatinya suruh kemari? Begitulah. Iya, Pak Kiai. Jadi ini kelanjutan kita, Ustadz yang mau mencari isi. Iya, betul Pak Kiai. Sebetulnya isinya ada. Oh, sama Pak Kiai. Jadi ada sama Pak Kiai? Betul. Duh. Percaya. Pucuk ditiba ulah pun tiba. Nah. Ternyata sudah ada di depan saya yang namanya isi dua kalimat syahadat. Ustadz Rasman. Caranya bagaimana Pak Kiai? Caranya, kalau orang kepengen isi dua kalimat syahadat harus punya hati yang ikhlas. Saya ikhlas Pak Kiai. Hati yang rela. Saya rela. Jangan pun barang yang kecil berharga kalau orang minta kasih. Udah pasti saya kasih Pak Kiai. Betul. Betul Pak Kiai. Kalau orang minta kasih banyak sedekah sama janda kaya. Itu banyak sedekah sama yatim piatu. Insya Allah akan saya lakukan itu Pak Kiai. Betul itu? Betul Pak. Ini rumah bagus, rumah siapa? Ini rumah saya. Oh. Luasnya 1000 meter. Dibangun semua? Saya bangun semua, sebagian ada taman-tamannya di belakang. Karena mobilnya knalpotnya hitam. Itu punya saya itu. Oh. Itu Robicon. Saya nggak mau mobil. Emang kenapa? Yang saya mau, saya minta ini rumah Pak Ustadz Rasman. Pak Kiai. Apapun yang Pak Kiai inginkan akan saya berikan. Yang penting saya mendapatkan isi dua kalimat syahadat. Jangan khawatir. Iya Pak Kiai. Ada surat tanah. Ada, komplit semua. Oh. Mari. Neng, tolong diambil. Banyak pikiran dia. Pikiran. Iya Pak Kiai. Ini surat tanah saya, tolong diperiksa. Takutnya ada yang kurang. Oh, ini gambarnya betet sama Solo. Jadi kenapa surat tanah gambarnya ada betet sama Solo? Coba Mang. Itu ada kepitingnya. Berarti salah ngambil barangkali. Coba dibalik lagi, dibalik. Aduh, betet sama Solo. Ah. Apa ini mah? Gambar yayasan. Narohnya kali salah Pak Ustadz. Saya rapi dan teliti. Iya Pak. Sebab bila mana orang mau memberikan kepada kita ikhlas, itu akan keterima apa yang diminta. Saya sudah katakan Pak Kiai, apapun yang Pak Kiai inginkan akan saya berikan demi untuk mendapatkan isi dua kalimat syahadat Pak Kiai. Ini Pak Kiai. Oh. Yang bacaannya indahnya kebersamaan. Oh iya. Ata atete sakit mata jangan nete. Berarti berat semua. Begini. Iya Pak. Rela kalau saya pinta ini rumah. Saya rela Pak. Saya ikhlas, saya ridho Pak. Tangan. Iya Pak. Ikuti saya. Iya Pak. Pengen dapat isi dua kalimat syahadat. Insya Allah Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mundur sejenak. Ada lagi. Apa itu Pak? Betul rela. Saya rela Pak. Apa yang saya minta. Betul Pak. Mari. Ikuti. Iya Pak. Kalau ilmu isi dua kalimat syahadat itu adanya di Aro Aetal. Hah? Di Aro Aetal? Saya baru tahu Pak, ternyata ini isinya ada di Aro Aetal. Aro Aetal. Aro'aita ladzi yukadzibu bidin. Fajalikal ladzi yad'ul yatim. Fajalikal ladzi yad'ul yatim. Nah, kalau kita punya harta sedekahkanlah sama anak yatim. Ada benernya juga. Saya baru sadar Pak Kiai. Kalau lu pelit nggak bakal dapet isi dua kalimat syahadat. Astaga, Pak Kiai, saya baru sadar ternyata di belakang saya ada orang susah sama anak yatim. Saya lupa memberikannya. Lupa? Iya Pak. Bagus matinya nggak ketelak ikan. Ah, ini siapa perempuan? Ini istri saya. Bagaimana? Iya, Pak. Saya mau bikin kobong di Palembang. Maksud Bapak? Istrinya saya mau pinjam. Oh. Suruh nyuci piring di kobong. Tapi untuk sementara ya Pak? Iya, saya pinjam. Karena saya kekurangan-kekurangan karyawan. Untuk sementara ini. Kita berpisah untuk sementara, Mang. Ayo. Ya, Pak Kiai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mang. Pak Ustazul Rahman. Tadi Mamang sudah dengarkan. Betul ke situnya, Mang. Dua kalimat syahadat yang pernah saya cari selama 6 bulan ternyata sudah ada di rumah saya. Tapi ada segitunya, Pak Ustadz. Tidak, Mang. Seharusnya mah harta boleh diserahkan, tapi istri jangan sampai dibawa sama Pak Kiai. Mang. Iya. Harta bukan di atas segalanya buat Betul, saya. ke situ, Yang ya. penting untuk mendapatkan isi kalimat syahadat sudah ada di dalam hati saya. Udah ketemu? Sudah ketemu. Menel, tunggu saja di rumah ya. Saya ingin membuktikan kepada Mama. Iya. Mang. Iya. Untuk membuktikan bahwa isi dua kalimat syahadat itu ada di dalam diri saya. Ya. Coba pejamkan mata Mama. Kita mau kemana, Pak Ustadz? Saya pengen tahu apa betul dua kalimat syahadat itu betul-betul sudah mendarah daging di dalam hati saya. Iya. Saya ingin tahu. Tapi mau kemana maksud tujuan? Mudah-mudahan kita ke Palembang. Oh, tadi Pak Kiai, Pak Kiai menyebut akan buka kobong di Palembang. Kobong di Palembang. Kita nyusul ke Palembang saya. Dengan merem membacakan dua kalimat syahadat. Merem. Coba. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hei, ana wong. Mang. Wong kita galau. Kita di mana, Mang? Wong Palembang iki kok. Wong Palembang. Oh, wong Palembang kok wonge ireng iki kok. Masa ya wong Palembang jauh ke ireng? Kita sudah di Palembang, Mang. Berarti kita udah nembus ke Palembang. Ternyata sudah terbukti. Nah, ana wong ireng iku. Enggak, sudah ngomong lah. Wong ireng. Pak Ustadz, iya, Mang. Kan tadi Pak Kiai mengatakan. Iya, betul. Kalau istri Pak Ustadz dibawa ke Palembang mau ditaruh di kobong. Iya. Sekarang kita cari Pak Ustadz. Iya, saya pengen tahu kayak apa kobongnya. Hai Pak Ustadz, berangkat. Yang dikatakan preman simpang 4, tukang salar, jangan-jangan yang gede, tukang basuh masih gua salar. Tahu lu dok, gua tukang salar. Oh iya. Biasa kerjaan gua. Nama gua lu kenal nggak lu dok? Blon. Si Japra. Waduh Japra. Japra. Ini si Japra seorang preman. Belum berangkat ke sana ke sini, ngeliat pekerjaannya, nyalar segala. Mau uji pendapat dulu, waduh. Ya, uji pendapat bagaimana mau stay. Cukup Japra uji pendapat. Ya, ini waktu. Engok saya mau lihat perapatan simpang 4. Mana ada Rangga.